Okey. Baka ke nama peda kita diatu, diatu aku ba flat, flat Taman Belimbing. Okey. Aaa endur ditu endur kaka aku diau lah endur kaka aku diau. Aku pun enda nemu aaa nama kebuah enggau kami duai ti tu. Jadi kita akan meda lagi lah bukan ni lah. Ok ditu kami duai iya agi nganti kaka aku datai. Iya madah tadi iya ka meli barang dulu enda nemu barang nama. Aaa jadi ditu benung ujan. Pening kita wai, pening muah kita. Ok ditu kami duai agi nganti hari pun ujan. Apa kata tuan antek bedin. Nyin akah. Ok udah datai nyin kereta viva ya. Kereta viva, viva kah ya viva. Belari kin dok tuah. Ok, duduk dok belari. Enggai ku ari licin. Okey, kita niki tangga. Dulu deh. Aku nanya kita, kita bisa sai gelik ka meh niki tangga? Bisi ka sai gelik meh niki tangga? Baka bisi orang nitih ari belakang. Ija. Nadai lah gelik waktu pagi, waktu siang. Okey. Peda da mua siko nya udah lelak nya. Lelak deh ka. Nya nya lelak ku iya nyamai niki tangga. Kitai exercise. Nyin ah, nyin ah. Ha. Nama barang beli ah. Okey semua ditu dah datai ba rumah kakak ku ditu ba flat ditu okey. Okey tu bilik iya. Ruang tamu. Okey, tu lah pemandangan ari tingkat empat. Ari agi petang. Okey, tu ukai lah rumah kakak ku yang amat lah. Okey, rumah kakak ku yang amat. Tu adalah endur iya nyewa maya kerja ba Bintulu ditu. Okey, semua tu lah tujuan kita datai ditu. Kitai ka makai-makai. Ni ai ka deh. Bukan ada minat strawberry kah? Okey, tu pun sama air milk tea. Air nama mana tarik dia? Tu. Holik. Holik, air holik. Tadi ni beli manuk. Beras lemak keju eh. Empa manuk nya. So chicken. Kini cara makai roti tu. Kena aja apa ya? Hai semua, okey diatu aku ngaga bisi plan, aku ngaga. Okey, bawang besai baru udah siap diputung. Kedua, fishball kitai dah siap diputung. Okey semua tu sos spaghetti kitai tu sos spaghetti prego lada hitam. Aku pun baru first time meda spaghetti meda baka ni legi lah. Jom am kitai zumba. Enggau aku zumba deh. Okey, kitai empu spaghetti benung mendidih. Spaghetti, spaghetti, arang makai spaghetti nyawaku. Okay. Udah nya kitai nuchi uh, spaghetti ke udah mansau tu ngena ai. Okey. Okey, ditu kitai masuk ke minyak, tuang ke minyak bekuali. Okey, udah nya kitai masuk ke bawang besai. Udah nya kitai masuk ke fish ball. Okey, ditu kitai masuk ke sos prego lada hitam. Haa tuang ke abih. Girau-girau. Okey, ditu kitai aaa nambah ke garam. Okey, chukup nya. Okey, kitai nganti kuih iya nyadi kering. Udah iya kering baru kitai aaa tuang ke tuang ba dalam spaghetti. Okey semua ditu kitai ka magi spaghetti tu bagi tiga lah tiga iti pinggai satu dua tiga okey kitai mesti bagi iya sama rata lah. Okey spaghetti udah habis bagi. Okey ditu kita engkeh cheese. Sedia dulu ngambi ke enti sos prego tadi legi udah mansau kita lalu terus tuang lah sos nya. Okey semua ditu kitai aaa engkeh tuang ke sos nya bepinggai lah. Laban fishball tadi bisi 34 iti jadi kitai bagi tiga laban bisi tiga iti maksud iya 11 iti fishball siko lah. 11 iti ngam ka. Okey spaghetti kitai dah siap. Okey semua tu aja video kitai kali tu okey minta ampun tadi aku enda sempat rakam maya ke makai spaghetti tadi lah kan laban perut nya lapar baru makai pagi tadi lah kan laban nya meh plan ka ka spaghetti tapi aku ke meri komen spaghetti banduk ku tadi lah boleh lah rasa sigi nyamai lah. First time enda lah mung ku madah nyamai tang ok lah laban sos lada hitam nya ke meri sedikit pedas eh meri pedas mimit ngagai spaghetti nya ok lah bagi ku ok uhh nya meh untuk video kali tu uhh enda enda ingat subscribe enda enda ingat like enggau share and uhh terima kasih mayuh kepada kita ke udah meda video aku kali tu ok nya ja ari aku bye.